Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste husu governu atu halo diálogu ho setór privadu sira antes implementa impostu valór akresentadu ka IVA iha Timor-Leste. Nonu governu iha ona polítika atu aplika impostu valór akresentadu ka IVA ba produtu sira iha Timor-Leste. Nune'e Vise-Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ba asuntu dezenvolvimentu ekonomia no planu estratéjiku, Hernani Agostinho Soares, husu governu atu halo diálogu ho setór privadu sira kona-ba implementasaun IVA ne'e, atu nune'e labele prejudika mós setór privadu sira iha implementasaun ba impostu ne'e. Atu implementa VAT ne'e, primeiru, ita tenke kria sistema ne'ebé mak di'ak. Segundu, administrasaun mós tenke la'o di'ak. Liuliu ba ita-nia ema sira ne'ebé servisu iha governu ne'e, sira preparadu tenke la'o sistema. Tanba ida-ne'e, atu implementa ona VAT la'ós buat ida fasil ne'ebé ita la'o ka hanesan ko'alia ne'e. Presiza kompañia ninian relatóriu sira ne'ebé mak update kada fulan ba governu, presiza ninia jornál loroloron nia tenke iha, i ninia rendimentu hira nia tenke iha. Ne'ebé buat ida importante liu mak infraestrutura ne'e importante liu. Liuliu ba ICT, ne'e importante liu. Se ita la iha relatóriu setór privadu sira liuliu Timor-Leste ne'e kan maioria ne'e ita-nia setór privadu ne'e mikro, pekenas média empreza hotu de'it. Entaun oinsá sira la iha QuickBooks, sira la iha buat barak ne'ebé mak ligasaun ba sira-nia kontabilidade. Difikulta tebetebes sira atu selu VAT ne'e, ita atu ko'alia kona-ba transparénsia ne'e difisil uitoan. Tanba ne'e ita presiza mós infraestrutura, mai husi ita-nia rasik, mai husi governu mós tenke iha, ita iha mós treinamentu husi ita-nia governu ba ita-nia empreza sira. Liuliu kooperasaun hamutuk ho setór privadu, liuliu ba CCTL, oinsá ita bele komesa halo ona survey ba database ne'e, i atu nune'e ita bele implementa buat ne'e fasil. Se la iha, difisil ita atu implementa. Porque setór privadu maioria la iha relatóriu ne'ebé klaru. Ida-ne'e mak sai setór privadu, liuliu ba CCTL nia preokupasaun. Parte governu konsulta tiha ona, mai tiha ona, maibé konsulta ne'e foin primeira vez ba konsultasaun de'it. I momentu ne'ebá, ba konsultasaun mós, setór privadu barak mós la marka prezensa de'it ba. Tanba governu ba mós ho ekipa ne'ebé mak surpreza de'it, entaun la konsege. Ne'ebé ami adianta atu fila fali planu iha fulan ida-ne'e nia laran, i fulan oin mak foin bele ko'alia ida-ne'e. Maibé husi parte setór privadu ninian rekomendasaun ne'ebé hato'o, sujestaun ne'ebé hato'o, katak se bele karik halo loke diálogu ida setór privadu. Atu nune'e implementasaun ne'e bele la'o di'ak. Se lae, orsida ita obriga de'it, derrepente de'it mak la'o, mak ne'e implementasaun to'o loron ida la di'ak. Ida-ne'e maka sai preokupasaun setór privadu nian. Vise-Prezidente CCTL mós defende atu IVA ne'e labele aplika ba produtu nesesidade bázika sira, atu nune'e labele prejudika podér kompra komunidade sira-nian. Iha rai seluk-seluk IVA ne'e iha atu aplika maibé la'ós ba produtu hotu-hotu. Ba ita-nia ne'e bolu dehan hanesan sembako ne'e. Ne'e labele porque ne'e ligasaun ba ema nia moris. Ligasaun ba ekonomia ki'ikoan sira-nian. Entaun ita labele permite para sira bele kona taxa ida-ne'e. Ne'ebé iha ka governu, iha ka la iha, sira sosializasaun loloos, maibé CCTL sei defende katak labele fó ba iha sembako sira-ne'e labele kona. Se ita kona sembako, maka ema atu sosa Pepsodent ida ka, sosa sabaun ida ka, ou ninia rendimentu ne'ebé mak agora iha, i ita-nia funsionáriu sira ne'ebé mak rendimentu ne'ebé mak ki'ikoan liu, sira labele kompra to'o ne'ebá. Tanba ne'e mak ida-ne'e pengecualian ida ne'ebé mak ita labele aplika ba sira. Antes ne'e, Vise-Ministra Finansas Felícia Carvalho hateten, Ministériu Finansas halo hela prosesu konsultasaun ho entidade sira, no mós setór privadu sira, ba elaborasaun esbosu lei ba Lei Impostu Valór Akresentadu. Tuir planu governu nian, Impostu Valór Akresentadu ka IVA ba produtu sira sei implementa iha tinan 2027. Romualdo Neves, GMN.